Tere! Mina olen Kerli ja olen plaatija. Mulle meeldib olla plaatija sellepärast, et see on põnev elukutse ja sellel on väga palju väljakutseid. Kuna kõik vannitoed ja veetseid ja muud sellised kohad, mida plaaditakse, on alati erinevad. Hea plaatija peab kindlasti olema täpne, tal peab olema kannatust ning ta peab oma tööd puhtalt tegema.